Nyenecyubahiro umukuru w'igihugu General Major Evariste Ndayishimiye arahejeje kutugendera hano aho turiko turakora igikorwa cyo kubaka izine izoba irimwo imashini niniya ihingura amakara avuye mu kizuku. Ngira mwese murabizi yuko isi isanzwe ihanzwe n'ihindagurika ry'ibirere n'igihe, bivanye n'uko ibidukikije vyageramiwe cyane. Rero leta y'u Burundi yarafashe umugambi wo guheza ngo ifate ingingo zibereye zo kugira ngo ikingire amashamba, ikingire ibidukikije mu ntumbero yo kurondera ubuzima bwiza bwa bene gihugu. Rero ibicishije kwishirahamwe rya Onatur risanzwe ari rya leta, twararondeye ingene leta yotora inyishu y'ukungene abenegihugu batosura gutema ibiti bacana amakara avuye mu giti. Rero dusanga muri bwa butunzi igihugu cyacu gisanzwe gifise mu vyerekeye ubutare, dusanga ikizuku kirashobora kuvamwo amakara meza asubirira amakara avuye mu giti. Ni muri iyo ntumbero rero nyene cyubahiro batanguye guca duhimiriza kugira ngo dukore uwo mugambi. Ubu rero uno munsi yaraciyeho arabe aho tubigejeje. Ngira mwabonye yuko ibikorwa tubirembeje hano, turiko turubaka izine, kandi tukaba twamwemereye yuko mu kwezi kw'icenda amakara ya mbere avuye mu kizuku azoba atanguye gusohoka, kugira ngo turabe yuko cane cane mu bisagara, eka mbere kuko mu ntumbero ya leta igomba yuko bagomba gufata ingingo zikomeye z'uko atamuntu ashobora gusubira gutema amashamba ngo bacana canke baturira amakara. Rero ntibashobora gufata iyo ngingo mu gihe badafise ico abantu baca bacana. Rero ni muri iyo ntumbero yuko yaraciye kuraba ingene ibikorwa biriko biragenda ngaha, hanyuma kandi yanaduteye intege aravuga ati nimunyarutse kugira ngo mu minsi iza mubanze mutwereke umwimbu imashini imwe ishobora gutanga, mudukorere n'ibiharuro turabe amakara acanwa mu gihugu cose ingene angana ku munsi. Ivyo twamubwiye yuko turiko turabikora mu ndwi imwe tuzoba tumuhaye igitabo birimwo, kugira ngo bafate ingingo yo kuraba amamashini akwiye kugira ngo igihugu cose baheze bafate ingingo z'uko atawushobora gucana amakara avuye mu giti, bazocana amakara avuye mu kizuku mu gihe umwimbu uzoba ukwiye yuko ata munyagihugu n'umwe azorondera amakara ngo ayabure. Ni umugambi mwiza leta yafashe. Aha twagira tumenyeshe yuko amatoni 10 y'ikizuku y'amakara avuye mu kizuku ashobora gusubirira ihegitari 80 z'ibiti. Murumva yuko muri ico gihe kuva Onatur ibayeho mu mwaka w'1977 gushika uno munsi yoba imaze gukoresha ikizuku twoshira muri bimwe vy'ijana, twovuga ko ari nka mwendo 4%. Murumva rero ni gike, urumva turagifise. Hanyuma kandi mu byo turiko turakora bindi, turiko turaraba n'iyindi myonga irimo ikizuku kugira ngo tuyereke abarongozi b'igihugu baheze bayimenye, nubwo bikiri kirakorerwamo ibindi bintu, bamenye iyo myonga yuko ihari kugira ngo ibizuku dufise bamenye igitigiri cavyo mu vyerekeye amatoni tuba dufise.